So jetzt sind wir wieder da. Wir spielen mit der Rebecca. Okay. Also, das liegt da hinten. Der Billy macht das schon. Okay. Stell mir jetzt grad an wie Anfänger. Oh, ja. So, schauen wir, was wir da alles haben. Is ja net viel, gell? Ja. Nehmen wir alles mit, bis auf die scheiß Messer. Rebecca und die Heilungsdings da. Und die Farbbänder, was liegt da? Jetzt steig noch einmal oben, oder? In Dings an. Oder? Das andere liegt da. Ja, ja, klar. Kein Bock, dass mir, falls was passiert, wieder von vorne an. Den Burschen da nehmen wir auch mit. So, da. Danke, Mädchen. Lecker Mädchen. So, der Solid Snake hab ich grad verlassen. Die Natur ruft. The Umbrella Research Center? The first general manager, Dr. James Marcus. Who on earth are those people? She's just a rookie, a member of STARS. What about the male? I'm unfamiliar with him. Attention. This is Dr. Marcus. Please be silent as we reflect upon our company motto. Obedience breeds discipline. Discipline breeds unity. Unity breeds power. Power is life. Who are you? It was I who scattered the T-virus in the mansion. Needless to say, I contaminated the train, too. What? Revenge on Umbrella. La, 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 la. Der hätt eigentlich Opernsänger werden sollen. So wie der, der wo da das Supertalent gewonnen hat, weißt du, oder? Dr. Marcus? 10 years ago, Dr. Marcus was murdered by Umbrella. You helped them, didn't you? Würde ich wieder mal synchronisieren auf Bayerisch, das wär viel lustiger. Schön. So, wo sammer denn? So, wo sammer? Widder mit de Rebecca. So. Dann mache mer gleich mol Folgendes. I'll go check over there. Okay. Ablegen, ja. Ablegen, ja. Brauch ich die jetzt? Mol schauen. Ja, die brauche mer jetzt gleich. Die Scheiße. So, jetzt hat das aa noch finster gemacht da drin. Dann sammer bei 5 Minuten. So, da is nochmol e Farbband. Dät ich noch sage. Hä? Ach, ich hab uff en falschen Knopf gedruckt. Na, ich mag net speichern, ich will erscht den Scheißdreck da aufklaren. Erscht. So. Billy. Du darfst jetzt mol. Du checkst es jetzt, oder was? Weißt du, was du meinst? Ja, so ungefähr. Du legst jetzt da mol erscht mit den Scheiß da, den brauche mer jetzt lang erscht mol net. Munition aa ganz gut brauchen. Jetzt pass mol uff. Rebecca is zu weit weg. Hallo, Baby. Na, wie wär's mit uns zwei? So. Wir haben die Hälfte Munition. Austauschen. Des geben mer em. Alle drei. Ausrüsten. Weil wenn ich mich net täusch, dann kann ich des jetzt gleich aufklären. Dran. Let's go. Kannst widder mitkommen, mein Jung. Dann speichern mer mol. Falls da was schief geht. Steckplatz A. Da war ich an der gleichen Stelle. Grad net uff einfach. Hab zwar schon die unendliche Munition für die Knarre gehabt. Und was noch voll bescheuert is, bei den Mercenaries, da kannst du ja noch mehrere Sachen freispielen. Okay. Und wenn du da den Rang E schaffst, dann kriegst MG-Munition. Dann findest du in der zweiten Runde aa dauernd MG-Munition, aber ich bin mir jetzt net sicher, ob man in der zweiten Runde dann irgendwo eine findet, aber ich glaub, die MG muss man aa extra freispielen. Okay. Super. Dann hast du die ganze Zeit die MG-Munition und kannst nix damit anfangen. So, dann gehen wir gleich mal da raus. Genau. Hab ich jetzt das Farbband abgelegt? Nein. Na, scheiß drauf. Da kommt, glaub ich, der erste schwierige Zombie, oder? Mhm. Ja, und da hab ich versucht, das Zeug auf die drauf zu schmeißen, das hat einmal gar nichts gebracht irgendwie. Hä? Ich schwör, Mann. Diese Dinger sind nämlich für die Leech-Zombies. Ja? Auf einfach zwei Molotow-Cocktails und der ist platt. Der Kamerad. So. Jetzt machen wir für die Rebecca auch noch ein paar. Also bei mir hat das wunderbar funktioniert. Keine Waffe ist so effektiv. Keine Waffe ist so effektiv wie der Molotow-Cocktail bei dem. Weil mit dem Molotow-Cocktail explodiert er nicht. Mit dem Molotow-Cocktail hast du noch aa nicht die kreisligen Ekel überall. du Depp! Sollst nicht auf mich schmeißen. Hä? Okay, ich hab ihn in die Geil, oder? geschmissen und dann auf ihn geschossen. Oh Mann, bin ich dumm, ja. So. Viele Leute meinen, Molotow-Cocktails, für was wird denn der Scheißdreck sein? Ja, dass man das auf einen Zombie schmeißt, ist ja wohl ganz klar, oder? Ja, aber ich hab halt das nicht gecheckt, dass ich zwei schmeißen muss. Ich hab nur einen geschossen und hab gedacht, dann ist er verwundbar und wird dann abknallen. Da muss ich das im Forum dann ändern, weil da hab ich nämlich schon vier, weil das hab ich einfach mal grob geschätzt, weil auf einfach braucht man zwei und auf normal hab ich mir gedacht, braucht man dann vier, da braucht man auch bloß zwei, weil einen hat ja der Depp auf mich geschmissen. So, Billy. Der schießt einmal sein Pistolen leer, dass wir das Teil da wegschmeißen können. Ach scheiße, jetzt bin ich mit Billy. Ich will mit der Rebecca spielen. Aus dem Grund, weil die Rebecca ewig nicht schießt, der Billy aber schon. Okay. Der ist aber gleich am Fighten. Deswegen spiel ich, wenn's geht, die meiste Zeit mit der Rebecca. Gut, munitionssparend war es nicht anders. Das kann man in der ganzen Situation machen eigentlich. Du, ich mach das ja einfach so. Obwohl Munition brauchst du so oder so gleich viel, das ist eh wurscht. Bei mir, also beim ersten Mal durchspielen, hab ich's so gemacht, dass die Rebecca die meiste Zeit das Gewehr hat. Aus dem einfachen Grund, weil der Billy nämlich dann immer auf alles ballert und verholzt die ganze gute Schrotmunition. Und der kann mit der Pistole umeinander schießen. Kann auf Zombies. Der hat am Schluss mit der Bazooka hat er, glaub ich, Igel erschossen, der Depp. Weil ich vergessen hab, dass die. So, jetzt pass mal auf, wo müssen wir hin? Wo müssen wir hin? Wo müssen wir hin? Ich glaub, da drüben. Kommt jetzt noch so die nächste Zeit ein Leech? Ich glaub nicht, gell? Machen wir mal das ab. Das da. Was haben wir denn da noch Schönes? Das hab ich noch nicht. Machen wir gleich nochmal nix. Ja. Ja. Servus. Charaktere, grüß dich. Ja, und selber? Ich fühl's nicht, Frau. So, mach das. Mach das. Das geht schon fein, ja. Ablegen, ja. Was hat der Billy noch dabei? Ablegen, ja. Okay. Rebecca. Aus. Hat der Billy aber die fette Knarre, oder? Ja, noch voll, das, aber die brauchen wir jetzt ja noch nicht. Das ist eine Pistole. Die brauchen wir jetzt noch nicht. Wir sollen jetzt erstmal die Pistolen leer schießen, damit wir die mal weiterhauen können. Und ich mach jetzt da einfach mal einen Schnitt, bevor die Zeit wieder aussieht. Bis zum nächsten Part.